Da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae ychydig yn wahanol i'r gynulleidfa gaethon ni wythnos diwetha, ond beth bynnag am hynny, ni'n diolch I Dduw am fendith y tyrfaoedd mawr, tua 200 o'n yma Sul diwetha. As I mentioned in the evening service, yr adnod na oedd yn dod I meddwl yn yr hwyr, y tyrfaoedd ag Iliasant. Yeah. The crowds departed. Ond I ni nawr gyda'r gweddill ffyddlon, fel oedd Isaiah yn sôn yn ei broffwydoliaeth, torri lawr i'r gweddill ffyddlon. Mae'n hyfryd I weld chi, a gobeithio gewn ni fendith o addoli. Dyna'r peth pwysica, o addoli gyda'n gilydd. Ac fe unwn ni I ganu ein hemyn agoriadol 708, 708, y mae syched ar fy nghalon heddiw am gael gwir fwynhau dyfroedd hyfryd ffynon Bethlem, dyfroedd gloiw sy'n parhau. Pe cawn hynny ymlaen mi gerddwn ar fy naeth, 708. Dwi am droi at lythyr cyntaf Ioan y bore yma ar gyfer y darlleniad. Nid efengil Ioan, ond yn hytrach llythyr Ioan. So we're in John's letter, not John's Gospel. And if you're following in the Welsh Bibles, mae ar dudalen 263,
263 in the Welsh Bibles and on page 1249 in the English Bibles in your pews, if you was to follow the reading in the English Bibles. 1249. The first letter of John, the second chapter, and the opening verses of the second chapter of the first letter of John. Christ ein heiriolwr, Christ our advocate. Fy mhlant, a rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rhag pechu. Ond os bydd i rywun bechu, y mae gennym ei reolwr gyda'r tad, sef Iesu Grist y cyfiawn, ac ef sy'n aberth cymod dros ein pechodau. Ac nid dros ein pechodau ni yn unig, ond hefyd bechodau'r holl fyd. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn ei adnabod ef, sef ein bod yn cadw ei orchmynion. A sawl sy'n dweud rwyf yn ei adnabod a heb gadw ei orchmynion, y mae'n gelwyddog, ac nid yw'r gwirionedd ynddo. Ond pwy bynnag sy'n cadw ei air ef, yn hwnnw yn wir y mae cariad at Dduw wedi ei berffeithio. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod ynddo ef. Dylai'r sawl sy'n dweud ei fod yn aros ynddo ef rodio ei hun yn union fel yr rodiodd ef. Gyfeillion annwyl, nid gorchymyn newydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch, ond hen orchymyn. Un sydd wedi bod gennych o'r dechrau, a gair y glywsoch yw'r hen orchymyn hwn. Eto, yr wyf yn ysgrifennu atoch orchymyn newydd, rhywbeth sydd yn wir ynddo ef ac yno chwythau. Oherwydd y mae'r tywyllwch yn mynd heibio, a'r gwir o leini eisoes yn tywynu. Y sawl sy'n dweud ei fod yn y goleini ac yn cysau ei gyd aelod, yn y tywyllwch y mae o hyd. A mae'r sawl sy'n caru i gyd aelod yn aros yn y goleini, ac nid oes dim ynddo i faglu neb. Ond y sawl sy'n cysau i gyd aelod yn y tywyllwch y mae, ac yn y tywyllwch y mae'n rhodio, ac nid yw'n gwybod lle y mae'n mynd, am fod y tywyllwch wedi dallu ei lygaid. Rwyf yn ysgrifennu ato chwi blant am fod eich pechodau wedi ei maddau drwy ei enw ef. Rwyf yn ysgrifennu ato chwi dadau am ei bod yn adnabod yr hwn sydd wedi bod o'r dechreuad. Rwyf yn ysgrifennu ato chi wir ifanc am eich bod wedi gorchfygu'r un drwg. Rwyf wedi ysgrifennu ato chwi blant am eich bod yn adnabod y tad. Rwyf wedi ysgrifennu ato chwi dadau am eich bod yn adnabod yr hwn sydd wedi bod o'r dechreuad. Rwyf wedi ysgrifennu ato chwi wir ifanc am eich bod yn gryf ac am fod gair Duw yn aros ynoch ac bod wedi gorchfygu'r un drwg. Paidiwch â charu'r byd hwn na'r pethau sydd yn y byd. Os yw rhywun yn caru'r byd, nid yw cariad y tad ynddo, oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd a thrachwant y llygaid a balchder mewn meddiannau, nid o'r tad y mae, ond o'r byd. Y mae'r byd a'i drachwant yn mynd heibio, ond y mae'r sawl sy'n gwneud ewyllus Duw yn aros am byth. Geiriau mawr, ynddo fe? Ychwanegau Duw i fendith at y darllen ar gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd ein hael emyn sydd 816, 816, geiriau hyfryd Tudor Davies. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau llesg a thrist a'i stad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd, ac ni'n gweld hynny'n gyson ar y teledu, ond ni yn y lluniau yma o bobl sy'n dioddef ar draws y byd. 816.
Maen nhw'n eiriau arbennig, ond nhw, geiriau hyfryd iawn. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Ac i ni wedi cael ein cyfeirio at ati nawr mewn gweddi yn sŵn yr emyn a'r geiriau hyfryd yna. Holl angen dyn ty di a'i gwyr, defengil a'i diwallan llwyr, nid digon popeth hebo ti, bara ein bywyd cynnal ni. A dyna yw ein gweddi dair y bore yma ac ym mhob oedfa, yw ar i ti ein cynnal ni yn dy ras ac yn dy gariad. Ac wrth i ni nesau at ti nawr unwaith yn rhagor mewn gweddi, i ni'n gofyn am dy fendith arno ni fel cynulleidfa dy bobl di yn y lle hwn ac fel unigolion hefyd. Fydd gyda ni yn ein hymgais unwaith eto i thyddoli di y bore yma. A diolch i ti am ymddiried cymaint i ni fel dy bobl, a gwna ni'n deilyngach o'r alwedigaeth yna i gael ein cyfri a'n galw yn Gristnogion. Bless us now, O Lord, we pray, as workers and laborers in your name. And we thank you once more for all those who sanctify themselves into your service as workers in the kingdom, spreading the good news of the gospel, as is our duty and responsibility and privilege as Christians. And our sincere prayer this morning, as in each service, is for you to inspire us in that work, for us to go forward in the work of your people. Derbyn ein diolch eto am dy ofal trosom, i ni'n derbyn yn hael iawn oddi wrth dy law di. Ac yn orthwya ni nawr i ddilyn yn agosach. Helpa ni nawr i fod yn ddewr ein hymateb ni i apel ar efengil, fel i ni newydd glywed yma. Fel bod pawb sydd yn angen help yn gallu dod atom, a bod ni ddim yn osgoi y rai hynny sydd yn angen help yn y byd. Roi ni galon dyner i ddeall ac i ymdopi yn aml gyda amgylchiadau anodd a chreulon yr oes sy'n ni'n byw yn ddi. Mae gymaint o bobl yn dioddau ar draws ein byd ni. Gracious God, as we come now once more in prayer, we thank you for your call to discipleship, to serve and to share in this great commission set before us. We thank you that you call us and accept us as we are in the midst of sometimes our doubts and our fears and our questioning and our obvious shortcomings, but accept us as we are. Help us to now respond to that call of mercy in Jesus' name. Today, thy mercy calls us, says the old hymn. Help us to learn from his example. Give us ears to hear whenever you call and whenever the call of the needy is heard in the world, and faith to follow wherever you may lead us, even though the path may be difficult. Take us now as your people, take us and use us through the power of your Holy Spirit, so that your will be done and your kingdom come, as we pray and sing and say so often in the Lord's Prayer. Your will be done through us as we live our lives. I ni'n diolch am y doniau amlwg yna i chi wedi rhoi i ni, ond maddau ni am ein bod yn cam ddefnyddio'r doniau yna mor aml. I ni wedi creu dinistr ac anghydfod yn y byd yn lle cariad a chymod mor aml. Nertha ni nawr i sylweddoli dy fod ti
dy fod ti yn ein galw ni fod yn un teulu ynghyd yn dy enw di. Dyro ni yn dy ras i weld bod gennym ni gyd fel cymdeithas, dyletswydd a chyfrifoldeb fel yn ein teulu daearol i fyw mwyn ein gilydd, nid mwyn ein hunain. We think especially for those in need this morning, as in every service. We think of the weak and vulnerable in our society, the lonely, the ill, the bereaved. Many of our fellow members here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain, who I'm sure are in our thoughts this morning, be with them. And then, of course, those throughout the world who are despairing perhaps this morning, who find life difficult, challenging, very challenging times for many in many countries and many places. We think of them in our prayers this morning. May they learn and know and experience of the new beginning which is offered in Christ every day, that new hope. Great is thy faithfulness. Every morning, new mercies and new beginnings are offered in Christ. Ac wrth gofio yn dyner am eraill, fe gyflwyno ni ein hunain i ddofal yn awr. Bydd gyda ni. Derbyn ni nid yn ein heiddiant ni ein hunain, oherwydd ein bod yn ymwybodol iawn am herffeithrwydd ni, bobl anheilwng iawn i ni yn llawn ffaileddau at ein gilydd ac at ati hefyd. Ond derbyn ni yn hytrach yn enw dy fab Iesu, ar hwn ar oes ei ddwylo pur ar led, ac a wisgodd goron ddraen mwyn i'r brwnt cael bod yn lân fel hyfryd liain maen. Ac yn ei enw glân a sanctaidd ef a gyfynwn y cyfan oll. Amen.
Bore da bawb, good morning to you all. Just i ddweud, diolch i'n gwneudog am ein harwain ni y bore yma, ac hefyd fydd gyda ni am hanner awr 4 i cael eich trafod ac oedfa hwyrol heno. A tra dwi'n diolch i'r gwneudog, rhaid fi ddweud, y Sul diwetha, wel, gafson ni benwythnos bendigedig i ddathlu yn nawsant. Allai fod ddim wedi bod mwy priodol ac oedd yn hyfryd gweld y capel yn llawn, ond diolch i Rob am drefnu bob dim. Ac hefyd Will i'r côr, oedd yn hyfryd cael cwmni'r côr. Mi oedd hi'n benwythnos i'w chofio, ond diolch i bab ag merodd rhan. Wythnos, un peth arall, we did a special collection over the last few weeks for Christian Aid Appeal for the earthquake victims in Syria and in Turkey, and we raised over £2,100. So llawer o ddiolch i bawb oedd wedi cyfrannu i hynny. Drefn arferol i'r wythnos sy'n dod, felly ganol dydd Mercher fydd na oedfa fer, ac yna ar ôl yr oedfa fydd na organ recital. So on next Wednesday, the 15th of March, at 1 o'clock, or just gone 1 o'clock, there will be a monthly organ recital here, given by Dr. Anthony Gritton. He's the head of undergraduates program for the Royal Academy of Music, and I'm sure it'll be worth while you coming to listen to him. A diolch i Paul am drefnu hyn, Gwellian. Hefyd, diolch i Will am chwarae bore yma ac hefyd heno. Y Sul nesaf fydd yn gwneudog yn harwennu mewn oedfa gymyn yn y bore ac yna yn yr hwyr. Ac nawr, ddawn o'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion, a plis dewch lawr am baned o de ar ôl diwedd yr oedfa. Ein roddion a ddagwn i ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gasonodd stwr, yn llawen a gnawn ein haddined anghyd, i ddwyn ein tastiolaeth i ti anna byd. Amen. Wel, oedd Marian wedi diolch i bawb, o'n i heb enwi neb yr wythnos diwetha, o'n i wedi diolch i bawb, ond wrth gwrs oedd Marian yna allweddol yn trefnu'r cyfan. Fe sei Marian yn her tîm, so o'n i'n ddiolchgar iawn i Marian hefyd yn gwneud lot o'r trefniadau tu ôl y llenni fel arfer. O'n i'n, fel yn gweud, pawb, mae'n waith tîm yn dweud, a mae pawb yn cydio yn y gwaith. Diolch yn fawr iawn. Ac fe, un o'n ni, eto i gannu 841, 841 ac yn dilyn yr un thema yma gyda'r emyn flaenorol hefyd. Geiriau Rhys Nicholas, agor di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddai i ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. Ac i ni yn gallu byw yn fras iawn, ynddo fe, yn ein cymdeithas ni yma, lle mae
lot o ddioddef ar draws y byd, 841. Wel, dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig y bore yma at eiriau o'n i wedi darllen yn llythyr cyntaf Ioan, ar ail benod ar adnod agoriadol. Ar adnod gyntaf sydd yn darllen fel hyn. A rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rhag pechu. Ond, os bydd i rywun bechu, y mae gennym ei reolwr gyda'r tad, sef Iesu Grist y cyfiawn. First letter of John, chapter 2, verse 1. I am writing these things to you so that you may not sin. But if anyone does sin, and I'm glad he did put that caveat in, because dear me, I think we're all bound to. If anyone does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Of course, that doesn't mean you can do whatever you wish, knowing that you have an advocate. Ond yn y benod flaenorol, sef benod agoriadol llythyr Ioan, mae'r apostol yn dweud yn blwnc ac yn blaen, diolch iddo fe am gyfaddau,
bod os neb yn y byd yn grwn yn cyrraedd y cyflwr yma o berffeithrwydd di bechod, i ni'n gwybod hynny. If we say we have no sin, he says in the previous chapter, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Heb I fai, heb I eni yn yr hyn di areb Gymraeg, ynddo fe? A mae'n wir, it's futile for us to think otherwise. Ond mae'n mynd ymlaen i ddweud fel hyn. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw e fe a chyfiawn, fel y myddeo i ni ein hanwireddau. And after John says that even the church itself, and we know the church is imperfect because it's made up of human beings. It must be imperfect. And the church itself, in essence, it's a mixture of grace and sin, isn't it? Of good and bad. Of virtue and corruption as well. And he pleads with his readers in these words to try and refrain from sinning. Not singing, I nearly said that. Refrain from singing. Refrain from sinning. I'm writing these things so that you may not sin. And this is, I believe, not to sin intentionally. That's the thing. Because there's one thing for certain, we're all going to. We're all going to fall short of the mark. There was a lovely old lady in Aberystwyth when I was in college in Bethel, Baker Street, and when we'd have a certain preacher, and he'd always preach about sin. All the time, every week. I don't preach every week on sin. And she used to say, I know we're sinners, but we don't have to be reminded about it all the time. Well, she was a lovely old lady, but I would disagree with her slightly. We do need to be reminded. We need to be reminded all the time. Ond mae'n amhosib i ni fel bodau dynol I fod heb bechod, yn diwe? A heb anian bechadurus ynom ni. Ond fel na phechwn yn fwriadol, na'r peth. Achos weithiau yn anffodus, I ni'n mynd ati yn fwriadol I wneud beth dylen ni ddim gwneud. And I believe that John is referring to something similar. He admits that it's impossible to reach that state of perfection while we're this side of eternity. But in trying not to sin intentionally, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. And these are words of encouragement to us this morning, aren't they? Encouragement from the apostle to his readers that we shouldn't be downcast and give up. We shouldn't get into a state of hopelessness, as it were. And that but when we do fall from grace, that we have an advocate with the Father in the person of Jesus Christ. Chymod, roedd na ofn real ar y saint cynnar, rheini oedd yn perthyn i'r eglwys gynnar. Os o'n nhw'n pechu ar ôl cael ei derbyn yn aelodau o'r eglwys, oedd ar ben arnyn nhw. Oedd dim gobeith iddyn nhw. Doedd dim modd iddyn nhw gael maddeiant. Oedd rhaid iddyn nhw fod yn berffaith o hyd ac o hyd. Now, most of us, if not all, I'd say here this morning, have been accepted into church membership at one time or another. Think of the effect it would have on us if there were no means of forgiveness of any shortcomings on our part after we were received into church membership. What a catastrophe, dear me. Isn't it a great mercy and blessing this morning to each and every one of us that we have this advocate with the Father? Mae 'na ddwy iaith mewn llys barn, yn dos. Iaith y barnwr ar un ochr, y gyfraith, a iaith y troseddwr ar y llall. Thank God this morning, literally, thank God that Jesus speaks both languages of the court. Mae'n hollol ddwyieithog, hollol rigl yn y ddwy iaith. And I'm not talking about Welsh and English this morning, but rather the language of the prosecution and the language of the defense. He speaks both languages. A barnwr gyda ni bore yma, yn gallu siarad dros y gyfraith a'r proffwydi,
Yndyfe? Iesu. And for a short while this morning, I'd like to just look briefly at two specific things, namely, the things which show us and prove to us that Jesus Christ is the advocate, not any old advocate, but the advocate, the one and only. And secondly, briefly, to look what sort of an advocate is he. Felly, yn gyntaf, y pethau sy'n dangos i ni yn blwmp ac yn blaen taw Iesu yw yr unig a'i reolwr mewn gwirionedd. Ac un o'r pethau mwyaf sylfaenol wedyn ni a phwysig yw'r ffaith i fod e wedi apwyntio i fod yn ei reolwr tragwyddoldeb, eriod. He has been appointed to be advocate from eternity. He himself quotes the words from the book of Proverbs, "From eternity I was appointed, from the beginning, before the world begun." Now, if anyone else said those words, I said other words of Jesus a few weeks ago. I said that someone else would have been thought of as extremely big-headed and arrogant if anyone else had said that. But he's been appointed since before the world begun. Roedd 4 fardd yn ei emyn, dwi'n dyfynnu i emyn yn aml, emyn 4 fardd, ynddo fe. Oedd e'n bendant ac yn sicr ei argyhoeddiad cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael a lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd ynghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog ddyn. Diolch I Dduw. Another thing which emphasizes the fact that Jesus is the advocate is to look at the other people as well across the centuries and generations who've stood in, as it were, as a pseudo-advocate throughout the ages. Think of people like Moses, Joshua, David, others throughout history. Now, why were such people raised up by God? Well, I'd say one of the reasons was to show the nature and the character of the great advocate himself, who was to come after them. Wy'n cofio clywed sylw un tro am Foses I hun. Pam y cododd Duw rhywun fel Moses, gwedwch? Nid am fod Moses o rannu natur yn well na neb arall, oedd na digon o ffaileddau yn perthyn I Moses. Ond yn hytrach I ddangos pa un fyddai'r cyfryngwr mawr, oedd yn dod ar ei ôl cyfryngwr mawr y Testament Newydd. And the most obvious of them all, of course, was John. John the Baptist, hynny yw, not the Apostle John, John the Baptist, and his great preparatory work, you remember, in laying the foundation and clearing the way, paratoi ffordd yn yr anialwch, for the coming and the ministry of Jesus himself. You remember the words, I'm sure, from the beginning of John's Gospel. He came as a witness, John the Baptist, to bear witness about the light. He was not the light, the true light, which enlightens everyone, was coming into the world. Neu yn y Gymraeg, eisoes yn y byd, was already in the world. Sy'n ein harwen ni at yr ail bwynt o'i am adael gyda chi bore yma, sef jyst I edrych yn fyr pa fath ei reolwr yw'r Iesu. Let's look briefly in the second place at what sort of an advocate is Jesus. Now, obviously from the words of our text, he is a righteous, a goodly, a righteous advocate. Ei reolwr cyfiawn yw e. Hynny yw, mae'n dadle am yr hyn mae'n heiddi, mae'n gyfiawn, ac mae'n heiddi yr hyn mae'n dadle amdano. Achos cyfiawn yw achos Iesu Grist, oherwydd dyw e byth yn dadle, ond am yr hyn mae'n heiddi, a'r hyn mae'n deilwng ohono fe. And as well as a righteous advocate, he's also an advocate with great authority. He had received authority, of course, and a decree from his heavenly Father for all that he did. I do nothing, says Jesus, his own words. I do nothing without the will and decree of my Father. Mae'r Iesu yn ei swydd briodol, yn dyw e, di mi.
a'r swydd a bwriadwyd iddo fe, fel i ni wedi gweld, seiliad y byd, y swydd ddelfrydol. Dyna ddyhead pob yr un ohonom ni, siwr o fod, i gael y swydd ddelfrydol ar ein cyfer ni mewn bywyd. Mae rhai yn dweud bod nhw wedi cael yn ei chyfri'n fraint arbennig mod i wedi bod rhyw 100 mlynedd falle. Yn ymbalfalu, wedi mwynhau y swyddi eraill wedi cael, ond gobeithio wedi cael y swydd ddelfrydol a'r swydus uchel fraint o gyhoeddi anchwiliadwy olyd gras. A faint o weithiau i ni wedi clywed ar ymadrodd neu wedi dweud ein hunan, cafodd hwn neu hon i geni i wneud y swydd arbennig na. They were born to do the job. Yeah. Most definitely, Jesus has this authority to perform his job as advocate because he's the perfect candidate for the job. In fact, I'd say he's the only candidate for the job, the only possible candidate. A wedyn ni cyn gorffen, mae'n eiriolwr doeth. He's a very wise advocate. A diolch byth am hynny achos dyw pob eiriolwr yng nghyd-destun y byd ddim yn ddoeth, ond dyw mewn llys barn. Ond mae Iesu yn gallu dadle yn y modd mwyaf synhwyrol a medrus am enaid a bywyd y pechadur. We've all heard, I'm sure, of certain miscarriages in justice. They happen, again, because we are only human. Miscarriages of justice from time to time, some extreme. But dear me, we can take heart this morning that there's no possibility at all, at all of a miscarriage of justice when Jesus Christ is in the question. When we have such a righteous, an authoritative, a wise advocate as Jesus to plead our case before the throne of grace. Yr wyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rhag pechu. I am writing these things to you so that you may not sin, but if anyone does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr, ynddo fe. A gogoniant i'w enw ef hefyd le nawr ac am byth. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, i orffen ein hoedfa foreol 797, 797. O'r fath newid ryfeddol a wnaed yn o fi daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fe enaid a tebwyd fy ngri daeth Iesu i'm calon i fyw. Collodd angau ei fraw y mae golau'n y glyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw, a mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw ac yn y blaen. Oh,
ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendydd gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.